rings of stone, bells of air. They have had friends. Wagging tongues can be unreliable, life pricks. Two lifts split, crossed by dark water, touch hearts and black ascensions, a fine joy, slash. They find, start up again with simple talk, and the real fiancés discover likewise. 52. L'invité des noces, à Coleridge. Un récit commence, de départ sous le soleil, et le mariage commence. La mariée a le teint pourpre. La tempête arrive, les glaçons verts comme l'émeraude occupent le mât. La glace est ici, la glace est là-bas. L'albatros est abattu, ni pâle ni vermeil, l'ardent ciel de cuivre se fait discret. De l'eau, de l'eau, de l'eau de toutes parts. L'eau qui brûle est verte et bleue et blanche. Un quelque chose sur le ciel. Le sifflement d'un carreau d'arbalète et des paillettes blanches. Les baquets disposés sur le pont longtemps débordent de rosée avec les outils agités. Un ruisseau caché échappe, mais le sursaut brusque et malaisé du gouvernail est au loin de la stable girouette de zinc. Le pilote et l'aide pilote ont de moelleux coussins, tournent le dos à maison du marié d'une triste science, chacun en chambre. Et leur état d'animation suspendu est cassé par un cordial aux vertus efficaces. Ils rêvent seulement ce qui est, avec des cordes de roc ou des cloches d'air. Ils ont eu des amis. Les langues murmurantes peuvent être inconstantes. La vie pique. Deux rochers fendus traversés de mers sombres, contact, cœur aux envols noirs, joie relative entaillée. Ils trouvent. Ils parlent alors tout juste selon le simple usage. Et les fiancés réels trouvent également. The Wedding Guest, to Coleridge. A tale begins, takes off beneath the sun, and the wedding begins. The bride a shade crimson. The storm arrives, ice as green as emerald crowds the mast. Ice here, ice there. Albatross fallen dim nor scarlet. Searing copper sky become discreet. Water, water, water everywhere. Water burns and green and blues and white. A something in the sky. The whiz of crossbow checks, a glimmer white. On deck, the buckets overflow so long with dew and restless tools. A hidden brook slid by. The rudder's short, uneasy bound is far away from zinc and steady weathercock. The pilot and the pilot's boy have cushions plump. They turn from the bridegroom's door. To sadness, science, everyone in the room. An effective virtue tonic calling off their suspended animation. They dream only that which is, with ropes of rock and bells of air. They had friends. Tongue murmur can be fickle, life peaks. Two broken rocks crossing over dark sea, contact, hearts to black flight, relative joy cut. They find, so they talk, just about according to ordinary usage. And the real fiancés find as well. Translated by MacGregor Card. 53. Mangan recritiqué. La vie demeurante est la fleur d'un monologue extérieur. Cette vie que j'accueille partout, sauf quand je suis gagné, est un humble dévouement raisonnable et surtout pas un « qui suis-je pour ». Stéphane est un héros tout de même. La constante présence de ceux qui m'aiment n'est pas un mémorial. C'est ce qui est dit à Mangan et à la joie. Les couleurs ennemies piquent également. Une vieille en prière ou un jeune homme relassant une chaussure, même s'il est incertain comme jamais elle ne comprendra, peuvent dire quelque chose au rompu qui demande « qui est bon ?» Ainsi, une outre de colère est encore un problème, ce qui n'étonne personne. Un boa constricteur étonne. Les écailles d'intérêt entretiennent également tout appareil du scribe, Mallarmé. Le visage imprécis de Mangan sert malgré lui à un voici précis marqué, sans être aucunement un voilà. Dans son imprécision reste sa haute coiffure conique, son large pantalon flottant, son parapluie, cornemuse ou saucisson ficelé.
sur le visage imprécis, aucune trace d'un « à quoi bon l'écume sur des sables de safran, le cèdre solitaire aux cimes balkaniques ». On a bon espoir, on a une belle vue, on a bonne allure. L'imparadis célibataire met le travail au seul cabinet où le soin est pour certains nombre. The Mangan retrial. Habitual life is the flower of exterior monologue. This love I welcome everywhere, except when overcome, is a humble, sensible faith. In no wise. Who am I for? Stefan is a hero, even so. The constant presence of those who love me is no memorial. This is what was said to Mangan and to Joy. Contrary shades weave equably. An old woman in prayer, or a young man retying his shoelace, even though he's unsure to an extent she'll never comprehend. Both can surely say something to the tramp crying, "Tell me who's good," so that finding a containment for anger is still a problem, which is no surprise to anyone. A boa constrictor is amazing. Flecks of interest maintain every device of the Scribner, Marlamé. The uncertain face of Mangan, setting involuntary into that pronounced "here you go." Look, not at all a "there you are," and in his impreciseness, with his conic bouffant, flappy trews, brawly bagpipes, and string of sausage. On the unclear visage, no hint of what's the use of yellow sand foam, the solitary cedar on Balkan summits. But one has high hopes, a nice view. One has a fine step. The anti-paradise of bachelors sets out the task in the only office of care for some, number, translated by Kevin Nolan. Now we come to a strictly poetical in the sense that it's written in lines, only in lines. Those were prose poems. Extracts from Chants populaires. Ouverture. Chants sont des contes refaits, des rédifications. Morale vient dans la suggestion, comme un tambour. Elle est populaire car des publics la cherchent parmi des morceaux de religion à terre. Des contes refusent la clé, comme le dernier sur une clé qui tourne et tourne. Ici, il y a des post-contes, des morales dramatiques intermédiaires, après l'ère des variétés. Moralité va et vient, cercle électrique. Quelqu'un peut allumer un chant comme une ampoule dans la chambre du particulier. Je dis des publics car des peuples remuent dans le public fantôme. Mais une morale tourne au tunnel de maintenant où circulent des gens en nombre, dont des esclaves hautains. Et des parents demandent aux enfants de prédormir pour écouter des histoires vivantes et usées. Ici, les chants essorent le sec des récits, le reste d'humidité conventionnelle est tombé et évaporé. Il y a une nouvelle humidité ensuite, oui, dans l'hiver indien, ou le divan du couchant, divan vertical. Rudiments et grognements se marient dans des phrases. Grognement et le sable bat dans la voix inquiète de Jean. Livre de chant a le désir de musique au sable. Ces tuyaux forgent des chants et les chauffent. Contes se taillent dedans, par le mariage au centre de chacun. Un mariage de tuyaux inquiets en chacun sous les étoiles. Thé et motif. Un orgue de terre, eau, air et feu. Ingrédients de la cuisine de monde en X ou Y. Dosages ont des effets papillons et l'huile d'esprit du conte aussi. Chaque